45 градус ыстыққа шыдай алатын адамдарға арналған фильм. Бұл қалада 80 мың адам, 160 мың құлақ, 2 миллион 560 мың тіс және әлемдегі жалғыз сиқырлы құмыра бар. Енді жоқ. Бұл қаланың жігіттері қыздарды үнемі жоғары қояды. Бүйтмен жоғары қоймай қойындар, түсіріңдер! Бұл қаланың адамдары өте шыдамды. Бұл қалада Сырдария университетіне жететін университет жоқ. Себебі бұл қалада бір-ақ университет бар. Лаулайды кеудемде үміттің оты, сайрайды жүректе бұлбұлдады. Бұл қалада трансформер түйелер бар. Астанада бар нәрсе бұл қалада бар. Ал бұл қалада бар нәрсе Астанада жоқ. Бізге жетсай ең биік нүктесіне тұрық. Нүктесі дегенде нүктесі емес, білмейміз. Налғын тағы. Бұл қаланың бизнес көзі мүлдем басқан нәрсе. Жуырда жетсай, бізге қонаққа келіңіздер. Барайын мана жаққа.